Volvo S-kuuske, men põhjakaitse 42 eurot. Taiwan reis. Ma teen. Ta on siuke rabe, mitte rabe, vaid päris siuke rabe ei ole. No. Kasutatud saad 20-ga, siis ta on õline ja sitane ja lõhkine. Aga uus juba võtta, siis perse tees neid kõigasuguse, see on see, ei tea, kas ta sobib, siis kõige odavam meil. Selle kuradi, mis ta ongi ees, kurad. Hermeetik, mingi, see on ka mingi hermeetik, ees. Super. See on ka hermeetik punane. Siin on ka järjest paht jookseb lesk. Kurrati plekard on kokku, siis see on sandub lesk, see kuuma radika. See klapp, mis ta on soojus, see kurrati. Kurrat me mäletas Eesti.